Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no uas yog ib hnub tshav kuj zoo kawg li thiab. Tam sim no ces yog yav sawv ntxov na. Ces hnub no kuv yuav coj peb los saib kuv lub me nyuam dej tsaws tshais kuv tau ua na yom. Kuv tau ua tiav kiag rau hnub no na. Hnub no yog vas thib 22 lub 11 hli ntuj na. Twb yuav txog peb caug lawm thiab tiam sis lawv ib txhia ces lawv npaj npaj khaub ncaws tej noj peb caug tiam sis kuv ces kuv tsis npaj li, kuv npaj ua kuv tej ntoo los sis tej nyuag khoom no xwb, rau qhov yus nyiam ces yus npaj yam no xwb na. No ces lub me nyuam pas dej na. Kuv tseem yuav tos ib hnub saum no uas nws zoo ces kuv yuav mus yuav me nyuam ntses coj los yug rau hauv. Saum no yog lub ncauj tawm na yom, ncauj dej tawm mus rau hauv no yog ib theem thiab, mus rau puag hauv no yog ib theem na. Nyuam qhuav ua laib no xwb ces tsis tau cog ntoo ces tsis tau zoo nkauj heev, yog kuv nyuam qhuav cog ob tsob me nyuam ntoo nyob sab tom no xwb. Vam thiab cia siab tias tom ntej no nws yuav loj tuaj zoo nkauj raws li siab xav thiab na. Raws li cov noog ntawm no ces noog qaib liag na, cov qaib liag kaus ncauj ntev ntev uas txhom txhom ntses noj na yom. Nws muaj xws li plaub tug, ho hauv no muaj ob tug os piv thiab. Tus no yog ib tug xyov yog dab tsi li, nyuam yaus muab rau kuv ces kuv muab los tso no xwb. No ces lub pas dej na yom. Nyuam qhuav laib no xwb ces dej tseem nro nro thiab, tsis tau ntshiab thiab, ib chim tej mam li ntshiab na. Tsob no yog ib tsob ntoo na, ib tsob nroj muab cog rau hauv no kom ob peb hnub nws loj tuaj. No ib tsob ntoo thiab, zoo li no xwb. Thaij ze ze rau peb saib na. No ces kuv siv pob zeb thiab siv xi mas los ua xwb, xi mas los sis xi mes los ua xwb na. Ces nws ua tau zoo li no xwb yom, yog lub thawj kuv ua ces lam ua zoo li no xwb. Qhov no ib lub me nyuam pas dej me thiab. Xws li ob sab no ces yog ntoo xwb na, cov ntoo uas kuv cog cog na yom, ntoo li ntoo xwb. Ib txhia ces kuj loj lawm tiam sis ib txhia ces tseem me me xwb na. Tim no los yog thiab. Mus no puag nram ub na. Cov ntoo no ces yog kuv cog kuv xwb, ib txhia ces kuv yuav los ces kuv muab cog zoo li no. Zoo li no na lub me nyuam pas dej na. Leej twg ho nyiam no los ho pab kuv saib, yog tias tus tsis nyiam los thov txhob sau ntawv tsis zoo thiab na yom. Rau qhov yus txoj kev nyiam ces zoo li no.